Imreoir seo a chífidh tú anseo anois. Dhá athrú atá déanta aige Jack O'Connor ón gcluiche leathcheannais agus tá cúpla athrú ionaid leis déanta aige chomh maith. Tá Tom O'Sullivan roghnaithe sa líne lánchúil, rud a dh'fhágann Jack Morgan i ngeansaí uimhir 5 anois. Toisc an captaen Mark O'Connor bheith lán inti arís, tá sé siúd roghnaithe i lár na páirce agus tá Andrew Barry imithe siar mar leathchúlaí láir, siad Mike Breen agus Daniel O'Brien atá fágtha ar lár. Tá na tosaithe mar a bhí an lá deireanach agus beidh taispeántas Bhriain Uí hAnnacháin tugtha fé ndeara, táim cinnte aige Tiobraid Árann. Oibrithe dícheallach ach foinse maith scóranna chomh maith. Tá sé de bhua ag Michael Foley go n-aimsíonn sé siúd scóranna cinniúnacha agus gan dabht, naoscaire cruthanta is ea Conor Geaney sa chúinne eile. An-bhua ab ea bua Thiobraid Árann i gcoinne Chill Dara sa chluiche leathcheannais ach bí cinnte go bhfuil díoltas á lorg inniu acu tar éis chluiche ceannais na Mumhan. Cosantóir cruaidh is ea Tommy Lowry agus beidh go leor le déanamh aige féin agus aige Jack Skehan chun na cúil a sheachaint tráthnóna. Sé Danny Owens captaen na foirne agus tá jab mór leis aige Emmet Moloney, sé siúd a bheidh ag faire Bhriain Uí hAnnacháin. Jack Kennedy i lár na páirce gach pioc chomh maith le beirt Chiarraí mar imreoir agus tá sé éifeachtach leis i mbun scórála ag gluaiseacht chun cinn. Beidh siad ag súil le Alan Tynan a bheith níos feiceálaí inniu áfach. Tá scileanna iontacha aige Brendan Martin agus ábhar misnigh iontach eile is ea Stephen Quirke a bheith ag tosnú inniu in áit Ross Peters, an t-aon athrú ón gcluiche leathcheannais. Now. Ceann des na hathruithe atá déanta ag. Go haoibhinn ar fad, mar is dual di a bheith, agus lá iontach dos na gaiscígh óga so. Beidh cuid acu ina ngaiscígh cearta mar ceart i gceann uair a chloig go leith nó mar sin, cuid eile acu go mbeidh díomá orthu lena dtaispeántaisí, ach sin é an spórt. Sin é an spórt go díreach agus ar an ócáid is mó is rud maith é go bhfuil réiteoir den scoith againn. Sílim an-mhór do David Gough mar réiteoir. Rinne sé an cluiche sinsir idir Maigh Eo agus Dún na nGall ní ba luaithe sa bhliain. Bhí fearthainn geallta inniu a Bhriain chomh maith so tá ach tá cuma mhaith ar an aimsir go dtí seo so tá súil agam go mbeidh cluiche breá oscailte againn inniu idir dhá fhoireann a bhfuil aithne an-mhaith acu ar a chéile. Sea díreach agus beidh cath diamhair i lár páirce ansan, Tommy Nolan agus Jack Kennedy ansan do Thiobraid Árann, John Mark Foley, pointí iontacha aige siúd sa chéad leath an lá deireanach agus gan dabht Mark O'Connor, fear is mó a bhfuil caint déanta air roimis an gcluiche seo is dócha. Níl slua mór i láthair go fóill ach go háirithe ach tá Tiobraid Árann ar an ionsaí. Nolan isteach anseo i lár slí. Colin English ag feitheamh le pas ach tá an ceann san buailte isteach agus é buailte gairid chomh maith agus an chéad tseans ar scór ansan scaoilte thairis aige Alan Tynan. Briseadh faighte anseo anois aige Gavin White, fear a bhí ar an gcliathán eile an lá deireanach. Isteach i lár slí Ó Seanacháin, ní ar chliathán amháin ná ar chliathán eile ach ar fuaid an bhaill a bheidh san. Brandon Barrett isteach ansan sa chúinne. Michael Foley agus dhealródh sé gurb é Tadhg Fitzgerald a bheidh air siúd. Glacaim leis go bhfágann san Tommy Lowry ar Chonor Geaney ach sé seo Brandon Barrett. Ní dóigh liom go bhfuil aon scór faighte aige, nó Ó Seanacháin go deimhin fhéinig. Bhíos chun a rá nach bhfuil aon scór faighte aige Barrett sa chraobh go dtí seo go bhfios dom. Tá 1-10 ag an bhfear so ach tá san curtha ar fóraoil aige. Yeah, agus seans ag an dá fhoireann ansin ón tús. Beidh siad neirbhíseach a Bhriain, go speisialta go luath sa chluiche seo. Bhí mé just ag amharc ar an téamh suas agus difear an domhain idir an dá ar an dá fhoireann. Tiobraid Árann i mbocsaí beaga ag iarraidh brú a chur ar gach imreoir. Ciarraí ag brath ar chiceanna agus spáis. Beidh sé suimiúil le feiceáil an mbeidh na taicticí curtha i bhfeidhm mar sin ins an fíorchluiche anseo. Chéad chic amach gafa go healaíonta san aer ansan aige Mark O'Connor ó chic amach Charlie Manton. Tiobraid Árann imithe an-fhada siar, tá dosaen duine ag cosaint, an báireoir san áireamh. Isteach anseo aige Mac Uí hAnnacháin ach ceann eile fós imithe ar bóiléagar acu. Agus neomataí luatha gan dabht bíonn siad ar fad ag iarraidh socrú. Sí seo é Tommy Lowry, fear a bhí ar fheabhas ar fad ach seo chugainn i lár páirce O'Connor. Agus tá súil againn uilig go bhfeicfidh muid cuid mhór de seo, ní amháin ó Mark O'Connor ach beidh an choimhlint lár páirce, bíonn sé tábhachtach in gach aon chluiche a Bhriain ach go speisialta inniu, na coinníollacha foirfe anseo, cibé fhoireann a bhaineann lár na páirce, beidh deis chun na liathróidí tapaidh a chur isteach chuig na tosaithe ar an dá fhoireann. Beidh Manton ag iarraidh na fathaigh lár páirce ón Ríocht a sheachaint ach tá fathaigh aige fhéinig ach níl éinne den mbeirt bainte amach aige. Barry anois ach é siúd gearrtha amach go deas aige Danny Owens. Seo chugainn Kennedy anois. Fuair sé flíp sa tsúil tar éis an chluiche an lá deireanach. Glacaim leis go bhfuil radharc na súl 100% arís aige. Ach ar fhianaise an méid sin, déarfá nach raibh san ró-fhiúntach, b'fhéidir go bhfuil sé fós leathchaoch. Rinne sé go maith ansin an pas sin a ghearradh amach ach is dóigh liom féin go bhfeicfidh muid go leor meancogaí luath sa chluiche agus gach duine ag iarraidh b'fhéidir an chéad seilbh a fháil go dtí go socraíonn sé síos b'fhéidir le scór nó dhó ón dá fhoireann ach is léir go bhfuil Tiobraid Árann ag cur an-bhrú ar Chiarraí agus iad ag teacht amach. Sea, tá cáiréis le brath i gcur chuige na bhfoirne go dtí seo. Tríú babhta aige Brian Ó Seanacháin seilbh na peile, Barry laistigh de agus is ón ionad seo a thosaigh sé an ruathar a chríochnaigh leis an mbáide sa chluiche leathcheannais. Arís isteach anseo, Michael Foley teacht ach an briseadh faighte aige Seán Ó Sé anseo agus ó, ana-phointe go deo! Ní mór na scóranna a d'aimsigh an mbeirt láir do Chiarraí go dtí seo ach sin ana-cheann. Á, ana-scór ar fad ó Sheán Ó Sé ansin le cúis na bróige. Bhí siad foighneach agus ag tógáil de réir a chéile, fuair sé an fear ceart ar an liathróid agus sin scór glórmhar chun tús a chur leis inniu. Ach arís eile, tá go leor den tseilbh feicthe ag an dá fhoireann ach Ciarraí b'fhéidir a shocraigh síos níos gaiste ná Tiobraid Árann go dtí seo. Tríú cic amach aige sa Tiobradaigh, an chéad cheann má tá buaite acu. An modh díreach curtha i bhfearas, Quirke ag teacht ach an rás buaite an bhfuil aige Foley agus beirt ana-mhór ansan beidh ard-choimhlint eatarthu súd táim cinnte. Seo chugainn Quirke. Buailte fé dheithneas aige agus ag preabadh os comhair an bháireora. Billy Courtney agus, bhuel, tá cic saor isteach ansan, beagáinín mall b'fhéidir ansan, ní raibh aon díograis a bhraitheas agus é ann agus é ag leanúint na peile. Yeah, agus just den darna uair thit an iarracht sin i lámha an chúlbáire ach rinne siad an rud ceart in amantaí nuair a chuireann tú brú ar chúlbáire ar bith bíonn an réiteoir sásta an cic amach a thabhairt, an saor-chic amach, ach rinne sé an rud ceart agus chuir sé lámh ar an liathróid taobh amuigh den bhocsa bheag anseo agus cinneadh ceart déanta ag David Gough, sílimse féin. Sin é Billy ó Bhaile Mhúirne, ait go leor is ea a mháthair agus a sheanamháthair Margaret Murphy. Ghlac sí páirt sna Cluichí Oilimpeacha ar son na hÉireann i 1972. Ach seo, bhuel, an chéad iarracht aige Jack Kennedy tar éis an cuaille a bhualadh ansan. Ach tá deis fós acu. Neart maith aige Quirke. Siar go dtí Buckley. Fear chíocras na gcosantóirí anseo ach tá déanta ar fheabhas aige Buckley. Tommy Nolan a bhaint amach. Coiscéim leataobh ana-dheas aige siúd. Ach trasna an chúil agus dhá sheans ansan acu ar an chéad scór a chlárú. Dhá sheans ansin go díreach ach ceithre sheans san iomlán a Bhriain agus le fir óga bíonn siad neirbhíseach mar atá agus cuireann sé sin isteach go mór mór orthu ar lá chomh mór seo. Tá siad ag iarraidh scór amháin a fháil chun iad féin a shocrú síos agus níor tharla sé go dtí seo. Dulta in airde arís, in airde sa bhfathach ag Mark O'Connor agus nach álainn an radharc é siúd a fheiscint istigh leis fhéinig. Isteach i mbéal an bháid anseo anois. Cosaint go maith aige Fitzgerald. Fear Fhánaithe na Maoile. Buailte chun cinn aige siúd, an-chuid ar an spáis, Brian McGrath ag teacht. Brú curtha air siúd ansan ach éiríonn leis an liathróid a bhuachtaint ach bhí Brandon Barrett leis ag cabhrú ansan lena chosantóirí fhéinig agus láimh eile leagtha ar an bpeil ar an dtalamh. Ciarraí ag teacht an athuair. Amach anseo fan an chliatháin, níl Geaney luaite go fóill againn. Seán Ó Sé, an t-aon amháin a bhfuil pointe lena ainm. Ó Seanacháin agus tionlacan maith á dhéanamh air siúd aige Danny Owens. Isteach anseo, faighte aige Sweeney ach brú maith ansan aige na cosantóirí agus dá líne lánchúil go dtí seo ag féachaint réasúnta compordach. Seo chugainn Tiobraid Árann arís, Colin English. Seolta isteach ansan i dtreo Quirke aige agus ceann eile fós ag dul do thosaithe iad san a cheansú. Bhuel, bhuel, theastaigh ó Bhilly go raghadh san amach. Seo chugainn Ciarraí, Gavin White, trasna go dtí Foley anois. Tiobraid Árann ag cur brú luath orthu agus is dócha go bhfuil dhá dhifríocht shuaithinseach inniu seachas cluiche ceannais na Mumhan. Tá Stephen Quirke thar n-ais aige sa Tiobraid agus níl Cormac Linnane aige Ciarraí, fear a d'aimsigh ceann dos na cúil dóibh. Fós iad ag teacht idir é siúd agus an lá mór inniu. Seo chugainn Barry arís, an-chumhachtach ar fad ag gabháil chun cinn, bhfuil an radharc go maith aige. Oiread na frí ar dheis agus ar fóraoil nó, sea, ar fóraoil. Níl an chuma ar an moltóir ansin go bhfuil sé róchinnte faoi sin ach b'fhéidir gurb é sin an difear is fearr idir na foirne anois ná an cic pas a d'úsáid Ciarraí sa ghluaiseacht sin. Tá siad sásta iad a scaoileadh isteach ach mar a luaigh tú ansin a Bhriain, le 7 mbomaite ar an chlog gan ach aon scór againn, tá na cosantóirí ag déanamh go han-mhaith ar fad ar na tosaithe. Bhí muid ag smaointiú roimh thús an chluiche go mbeadh níos mó brú ag teacht ó na thosaithe. Bhuel, ceann eile fós, sin é an tríú ceann gafa go hard sa spéir aige Mark O'Connor. Deis anseo anois ar aghaidh an chúil, siar anseo go dtí. Brian Sweeney buailte isteach aige siúd. Ana-dheas ar fad, an-ealaíonta. An tarna pointe ag an Ríocht. Yeah, críoch iontach ansin ó Brian Sweeney. Arís eile, rinne David Gough, an réiteoir, an rud ceart ansin. Lig dó an imirt dul ar aghaidh agus copadh iontach arís. Bhí daoine ag smaointiú b'fhéidir gur chóir do Jack O'Connor Mark O'Connor a choinneáilt ar an taobhlíne gan é a thosnú ach arís eile, sin an darna nó an tríú ceapadh glan san aer agus feicfidh muid anois cad chuige a bhfuil sé ag tosnú. Bhí muid i gcónaí ag caint ar an Iúr, n'fheadar an mbeidh siad istigh leo féinig nó ná beidh ach tá sé cruthaithe aige Mark O'Connor cheana féinig le Pobalscoil Chorca Dhuibhne agus gan dabht leis na mionúir anuraidh gur fear é don lá mór. Seolta isteach anso arís, an chosaint go maith an turas san. Tadhg Fitzgerald ag féachaint le Michael Foley, laoch na himeartha an lá deireanach aige Ciarraí agus fós ní dóigh liom go bhfuil Geaney feicthe againn san imirt. Níl, agus is léir go bhfuil an obair bhaile déanta ag Charlie McGeever ar Geaney mar tá 2-23 faighte aige go dtí seo i mbliana agus tá tá siad ag coinneáil súil ghéar air inniu agus tá siad ag tá siad ag obair do Tiobraid Árann go dtí seo, níl siad ainmnithe againn go fóill. Bhuel, ceann san imithe amach thar an dtaobhlíne, Charlie Mannion i ndáiríre a mheall chuige na tosaithe ansan, bhí sé i gcás idir dhá chomhairle agus ní dóigh liom go mbeidh aon mhoill air an chéad uair eile fáil réidh leis an bpeil. Pé scéal é, faighte anso arís aige Brian Ó Seanacháin is dóigh liom ach tá san tite gearr isteach i mbéal an bháide agus dorn curtha leis an trasnán ansan ag teacht i gcabhair ar Thiobraid Árann. An t-ádh dearg leo, ghéilleadar báidí luatha i gcluiche ceannais na Mumhan. Formhór na neomat goile curtha dhíobh inniu acu gan aon bháide a ghéilleadh ach bhí seans ansan leo. Kennedy anois isteach ach droch-cheann ceart. Bhí cosantóir ansan gan éinne in aon ghair dó aige Ciarraí, Gavin White. Brendan Martin, b'fhéidir an tosaí is ealaíonta aige Tiobraid Árann, Conor Geaney an dála céanna aige siúd do Chiarraí. Níl éinne de bheirt acu is dóigh liom tar éis láimh a leagadh ar an bpeil. Amach anso, trasna anso mar a bhfuil Mark Ó, ní hé ach an fear lár páirce eile John Mark Foley, is dóigh liom an turas so. Níl éinne ag faire an fhir seo ach bhíos á rá san sa chluiche leathcheannais, n'fheadar an bhfuil cumas iontach i mBrian Ó Seanacháin na cosantóirí a chur do. Faighte aige Seán Ó Sé arís agus istigh i lár slí gan éinne in aon ghair do agus é sin seolta uaidh leis an gciotóg aige John Mark Foley thairis an dtrasnán aige fear Chill Gharbháin. Yeah, críoch iontach lena chiotóg ansin ó John Mark Foley arís eile ábalta an spás a chruthú. Beidh sé suimiúil an deis chúil sin a fheiceáil arís a Bhriain. Liathróid ard fada isteach agus an é Brian Sweeney a fuair b'fhéidir an dorn air. Bhuail sé an trasnán agus tá sé fíorthábhachtach ar fad inniu thar aon lá ar bith eile do Thiobraid mar a fheiceann muid arís é díreach ar an trasnán agus caithfidh siad na cúil a choinneáilt amach. Má fhaigheann Ciarraí cúl, seans go mbeidh siad ábalta bogadh i bhfad chun tosaigh ar Thiobraid Árann agus seans nach mbeidh siad ábalta teacht ar ais. Buaite glan ar Thiobraid Árann i lár na páirce go fóill ach tá ceann san tiomáinte íseal ansan ach é tiomáinte ar fóraoil aige Seán Ó Sé é féin agus Brian Sweeney roim chluiche an lae inniu ní bheadh 8 gcinn de phointí faighte acu eatarthu sa chraobh. Leithéidí Michael Foley anso ba mhó a bhí i mbun scórála ach tá an bheirt lár baill ag cruthú go maith go dtí seo. Beidh sé ag cur tinnis ar Charlie McGeever go bhfuil scrios á dhéanamh aige Ciarraí i lár na páirce agus Manton fós ag cloí leis na ciceanna fada. 70% de sheilbh na peile aige Ciarraí, 3 cinn de phointí cláraithe acu gan faic fós aige Tiobraid Árann ach arís caithfidh siad dul amach air sin. Dhá ionsaí as a chéile anois gearrtha amach ar a chaothúlacht ansan aige White. Faighte anso arís aige Sweeney. Brian Ó Seanacháin. Geaney i mbun ruathair. Chéad cheann faighte aige. Ach lag-iarracht, cé ná fuil sí imithe ar fóraoil ná aon ní dá shórt go fóill. Go deimhin féin briseadh faighte anso aige Ciarraí is gheobhaidh sé an tarna deis ar an fheasóg an turas so an-ard ar fad ach cruinn a bhfuil an turas so, á go deimhin. Agus muid i ndiaidh rá cé chomh ciúin is a bhí Conor Geaney agus tá a fhios ag madaí na sráide fá Conor Geaney ag an leibhéal seo anois cé chomh cruinn is atá sé agus b'fhéidir go nach raibh na deiseanna céanna aige go luath sa chluiche ach. An cruinneas atá ag an fhear óg seo, má tá siad ábalta go leor den tseilbh a chur ina threo, beidh sé ábalta iad a chur thar an trasnán. Ach arís eile, leis na pasanna ag dul isteach ag na tosaithe Thiobraid Árann, tá Gavin White ag imirt mar scuabadóir agus ábalta iad uilig a ghearradh amach go dtí seo. Caithfidh Tiobraid Árann athrú a chur ar a gcur chuige. Tá ceann eile gafa i lár páirce aige Ciarraí Foley an turas san agus tá baol anso go ngéillfidh siad báide. Ní dóigh liom go bhfuil fiú pointe géillte ansan ach caithfidh go dtuigeann an cúl báire go háirithe go gcaithfidh sé teacht ar phlean B ag an bpointe seo. Yeah agus tá réidh aige mar mar a dúirt muid tá sé deacair a fheiceáil ar an teilifís b'fhéidir ach tá Gavin White ag imirt leis féin mar scuabadóir. Ciallaíonn sé sin go gcaithfidh cosantóir de chineál éigin bheith saor do na ciceanna amach ach níl siad ag cruthú aon spás, níl duine ar bith ag rith, tá na cosantóirí ag fanacht san áiteanna céanna agus déanann sé sin é an-deacair ar fad don chúl báire ag iarraidh iad a chiceáil amach. Athrú suaithinseach anois, tá Jack Kennedy curtha isteach mar lántosaí aige Tiobraid Árann, Stephen Quirke tagtha go lár páirce ach ceann eile fós buaite acu, Tom O'Sullivan, Tom Leo an Daingin an turas so. Fós aige, cé go bhfuil sé dulta chun talún. Ó Seanacháin. Ceann dainséarach isteach i mbéal an bháide. Cosaint thréan ag teastáilt anso agus tá sé déanta agus déanta go slachtmhar ansan aige na Tiobradaigh. Amach go dtí Danny Owens. Anois, tamall ó bhí aon ionsaí le deáramh acu, tá Brian McGrath leis titithe siar os cionn Quirke ansan, isteach i dtreo Tommy Nolan. Gluaiseacht ana-dheas aige siúd. Tá Mark O'Connor curtha dhe aige ansan agus ana-scór go deo! Ana-cheann ar fad aige Tommy Nolan. Yeah, scór inspioráideach agus scór ag taisteal ó Thiobraid Árann mar le 5 bomaite anuas nó mar sin a Bhriain, tá an cluiche athraithe giota, tá greim láidir ag Ciarraí ar chúrsaí thart fá lár páirce agus tá siad ag cruthú níos mó deiseanna do na Tiobradaigh. Sin scór iontach ó lár páirceoir ansin. Is nach ait an rud é go b'iad na Ciarraígh atá tar éis an cic amach gairid a dh'úsáid. Faighte aige Barry anso. Arís géillte. Cluiche ná fuil, caithfidh mé a rá, puinn ciceanna saora ann ach tá fear sínte anso ar an dtaobh thall den bpáirc agus gan é braite aige éinne. Sé Tadhg Fitzgerald atá i gceist. Fear Fhánaithe na Maoile. Agus ag caint ar Fhánaithe na Maoile, a leithéid de bhliain den gcumann so, captaen na mionúr sna camáin, Stephen Quirke ón gcumann san, Danny Owens, captaen na peile ón gcumann chéanna, agus fear eile anso fós ag imirt. Agus beidh siad súd ag súil go mbeidh oíche cheiliúrtha anocht nó b'fhéidir istoíche amáireach acu ansan má thagann sé chuige. Ach tá go leor le déanamh go fóill acu. 3 cinn de phointí chun deiridh ach i ndáiríre níl siad tosnaithe in aon chor go fóill agus seo chugainn Barry arís. Á, lag-iarracht, cic na circe. Briseadh faighte aige Lowry. Íseal talmhaí ach stuifiúil. Quirke anois. Aidan Buckley gafa an cliathán síos. Ambaiste tá Lowry nó an Tommy Nolan anso féachaint ana-bhreabhsach tráthnóna. Ach tá sé gafa isteach i gcúinne ansan is gan éinne puinn ag tacú leis. Siar chomh fada anso le Alan Tynan. Cá bhfuil Brendan Martin? An call do Alan Tynan Martin a dh'aimsiú, ní call ná an diabhal é. Ard scór. Agus na Tiobradaigh ag brath ar a leithéid de sin ó Alan Tynan a Bhriain inniu. 2-29 faighte aige go dtí seo, sin a chéad chúilín inniu ach leis an chiotóg sin tá sé i spás agus ní féidir leat an oiread sin spáis a thabhairt do Alan Tynan inniu gan gaoth ar bith agus é ábalta tiontú ar a chiotóg ansin díreach thar an trasnán, scór iontach. Droch-chic amach aige Ciarraí an turas san sa mhéid is gur Tiobradach ina aonar a bhuaigh. Isteach anso i dtreo Kennedy ach léite go maith ansan aige Jason Foley, fear Bhaile Uí Dhonnchú. Ciarraí, cé go bhfuil formhór mór na seilbhe acu, níl ann ach an dá phointe anois. Suas aige Barry. Seán Ó Sé i bhfad i bhfad níos fheiceálaí ná mar a bhí an lá deireanach. Seo chugainn Geaney. Tommy Lowry greamaithe dho. Geaney tacaithe lasmuigh agus nach álainn mar a phreab sé an pheil ansan agus más pointe é sin ní chífidh tú á shárú tráthnóna, déarfainn. Agus taobh istigh de chúpla bhomaite ansin, thaispeáin Conor Geaney dúinn uilig cé chomh maith is atá sé. Ceann amháin. ar a dheasóg agus an ceann sin, tá sé faoi bhrú ansin, Bhriain, níl an angle rómhaith, tá sé ábalta tiontú amach ar a chiotóg ansin agus díreach thar an trasnán agus arís eile, agus rud maith, is rud maith é don chluiche go bhfuil na Tiobradaigh muscailte anois, cé nach bhfuil siad ag cur an oiread sin brú ar tosaithe Chiarraí. Sílimse féin go bhfuil míchruinneas Chiarraí ag coinneáil Tiobraid Árann sa chluiche go dtí seo. In airde Ciarraí arís agus ceann eile buaite ar feadh soicind ach go háirithe acu, cé go bhfuil sí caillte ar an dtalamh acu. Seo chugainn Liam Fahy, lorg tacaíochta. Sin ceann le Donovan anois. Seo chugainn Martin. Chéad radharc againn tráthnóna agus tá Geaney dúisithe ar thaobh amháin. B'fhéidir go mbraitheann Martin go bhfuil sé féin in am aige féinig anois a chion a dhéanamh. Dianchosaint, Tynan fós ag imeacht leis ach Barry agus ancaire breá láidir ansan ar an aonad cosanta is ea an Barry céanna fós aige. Tá leis b'fhéidir nár tugadh cic saor ina choinne ansan agus é ag dul sa tseans ach tá Jason Foley ansan. Amach anseo anois agus ag imeacht leo fén bpáirc suas, Brian McGrath ag teacht suas anseo leis an gCiarraíoch Tom O'Sullivan Ó Seanacháin. Siar anseo. Ceann san ag imeacht d'imeall na bróige ach b'fhéidir go dtiocfadh rud éigin as go fóill. Deis ar bháide, seo é Sweeney! Ní raibh uaidh ach leathsheans agus críochnaithe go diail ar fad aige. Yeah, agus bhí an cúl sin ag teacht a Bhriain, le bheith ionraic faoi, ach cárbh as a thosaigh sé? Thosaigh sé le sár, sár-chosaint i measc na gcosantóirí Chiarraí ansin. Bhí siad ábalta é a bhogadh suas fhad le Brian Sweeney. Pas iontach ó Seán O'Shea agus críoch ghlórmhar agus cruthaíonn sé sin bearna ollmhór idir iad féin agus na Tiobradaigh. Seo chugainn na Tiobradaigh arís, géarghá anois acu le freagra ar chúl san na gCiarraíoch. Buckley. Pas deas aige siúd, beagáinín beag rófhada ó Brendan Martin agus tá dua i gceist anseo an tseilbh a bhuachtaint ach an méid sin déanta agus déanta go maith aige. Beirt acu á leanúint, buailte isteach agus bhí tacaíocht lasmuigh ansan aige. N'fheadar ab é Emmet Maloney a bhí tar éis éalú chun cinn ach b'in seans. Seo chugainn Barry agus Alan Tynan fear an rugair agus n'fheadar an ndein sé dearúd ansan ar feadh soicind cá raibh sé ag imirt. Tá anois b'fhéidir nárbh cárta bronnta ansan. Morgan. Suas anso sa chúinne agus an ceann sin briste amach ag an gcosantóir, dar leis an maor líne. Ach sin an tríú ceann a thit gar i lámha an chúlbáire ó na Tiobradaigh agus má chuireann tú an trí scór sin agus bhí na deiseanna furasta go leor, níl idir na foirne ach cúl amháin, cic amháin a Bhriain ach mar a tharlaíonn sé just an rud a dhéanann sé don fhoireann, cailleann siad an spiorad agus an creideamh b'fhéidir agus níl foireann ar bith níos fearr ná Ciarraí chun brú a chur ort sa chás sin, díreach le scóranna mar sin. Sea, díreach ana-scór ar fad ansan aige Brandon Barrett, fear Ard Fhearta. Ionadaí sa chéad trí chluiche ach tá sé ann le roinnt cluichí anuas agus a fhiúntas léirithe ansan aige. Agus tá rud éigin fá Chiarraí i bPáirc an Chrócaigh, a Bhriain, tá sé cosúil le go bhfuil siad ag imirt sa ghairdín i gCill Airne nó áit éigin. Creideann siad go bhfuil siad ábalta an peil is fearr a imirt anseo. Creideann siad go bhfuil siad ag an leibhéal sin go féidir libh, gur féidir leo brú a chur ar na contaetha eile chun meancóga a dhéanamh agus nuair a dhéanann Tiobraid Árann meancóg, tá siad ag díol daor as mar tá brú ag teacht ó Chiarraí achan uile uair. Tugtha go deas aige Tadhg Fitzgerald ansan amach go dtí Fahy. Jack Kennedy tagtha amach arís go lár páirce is cosúil. Anois tá daoine ar an gcliathán aige, Quirke ar thaobh na láimhe deise ach an modh díreach aige siúd isteach go dtí Colin English arís sloigthe siar aige beirt nó triúr díobh agus bhí seans aige fhéinig. N'fheadar an bhfuil a seans imithe anois. Seo chugainn Kennedy agus arís bhí triúr ó Chiarraí ann agus amach le Andrew Barry. An lánchúlaí agus an leathchúlaí láir ag sní go deas le chéile ansan agus tá, á, tá an chosaint oscailte ar fad anso acu. Faighte anso aige Geaney, fear na mbáirí! Sách chun talún agus tá cic éirice bronnta aige David Gough ansan ar Chonor Geaney ach gluaiseacht ó cheann ceann na páirce. Agus an luas a Bhriain, an liathróid ag bogadh go sciobtha gasta ó lámh go láimh. Agus díreach é, yeah, ó Tommy Leary b'fhéidir sonc sa droim ansin agus Geaney ag druidim isteach ar an chúl. díreach ar an líne b'fhéidir ach rinne David Gough an cinneadh agus tá an cic éirice bronnta agus like tá Tiobraid Árann i ndainséar anois a Bhriain go mbeidh an cluiche seo thart roimh i bhfad mar má éiríonn le Ciarraí leis an chic seo tá bearna ollmhór eadarthu agus muid ag druidim isteach ar leath am. Conor Geaney, beidh sé 18 mbliana Déardaoin seo chugainn, an lá breithe céanna agus atá aige Stephen Quirke. Ach is aige seo is mó atá tionchar ar chúrsaí go dtí seo. Andrew Barry arís, an-fheiceálach ar fad agus Geaney san áit cheart. Anois, an raibh sé, bhuel, is dócha go gcaithfeá a rá go raibh sé laistigh ansan. Ach mar a dúirt Mark, tá an baol ann go mbeadh sé thart mar chomhrac ag leath ama, mar a bhí i gcluiche ceannais na Mumhan. Anois, má dhein Charlie Manton gaisce riamh, sé seo an t-am é a dhéanamh. Fear gurb é Stephen Cluxton a laoch, báideoir Thiobraid Árann ón Bhioth Ard. Mar a dúirt Charlie eile, beagán déanta ach mórán le déanamh. Agus ar fana talún isteach, corn líon aige Conor Geaney, bearna ollmhór eatarthu anois ar chlár an scóir. Yeah, críoch ana-dheas ó Conor Geaney. Feicfidh muid arís é, an ndearna sé an cineál teagmháil ceart? Díreach é, yes. Shleamhnaigh sé isteach sa choirnéal ansin, chuaigh an cúl báire an bealach mícheart agus anois, bhuel, tá Tiobraid Árann ag snámh in aghaidh easa, le fírinne. Ceann buaite aige Brian McGrath san aer. Ábhar spáis anseo aige Colin English. Féachaint cé atá laistigh. Quirke an sprioc istigh, ní hea Brendan Martin ach arís. Pé córas atá á chur i bhfeidhm aige Ciarraí, bíonn an chuma ar an scéal go mbíonn beirt ar a laghad ag faire thosaí Thiobraid Árann a luaithe agus a théann aon liathróid isteach. Ceann san teilgthe isteach ag Andrew Barry agus cé go raibh an-thionchar aige Barry ar chúrsaí ó lár na páirce an lá deireanach, tionchar ceannann céanna inniu aige agus é níosa shia siar fén bpáirc. Ach táthar ag tabhairt cead do dul chun cinn i bhfad Éireann ró-bhog. Seo chugainn Mark O'Connor isteach i lár slí agus tá an ruathar fós ar siúl aige Mark O'Connor agus, bhuel, tá sé ag teacht i bhfad Éireann ró-shearáideach orthu. Tá sé deacair a thuiscint goidé atá Tiobraid Árann ag iarraidh a dhéanamh anseo mar tá an oiread sin spáis do Mark O'Connor, John Mark Foley, Seán O'Shea agus iad ag tiomáint fríd an lár. Tá scuabadóir ag na Tiobradaigh fosta ach níl sé ag obair mar is ceart. Má fheicimid ar an taobh eile den pháirc agus an jab iontach déanta ag Gavin White do Chiarraí, sin mar a imrítear an scuabadóir. Cic eile fós imithe sa bhfraoch ar Thiobraid Árann. Brian Ó Seanaigh, beidh seo Geaney arís. Ceann san buailte isteach aige, sáraithe go maith aige Manton. 5 neomat le dul go leath ama gan ach an dá phointe aige Tiobraid Árann ar chlár an scóir agus 2-7, 2-8 is dóigh liom a bhí aige Ciarraí ag leath ama i gcluiche ceannais na Mumhan. Bhí sé cinn de phointí aige Tiobraid Árann ina choinne sin ach níosa mheasa fós atá ag éirí leo sa chéad leath inniu. Anois mar sin, Brendan Martin, radharc ar na cuaillí aige. Stephen Quirke á leanúint seo isteach, Billy Courtney agus déanta go maith aige Courtney agus táim deimhneach go raibh sé i gcúl a chinn aige an botún a dhein sé sa chluiche leathcheannais ach an babhta san bhí údarás ag baint leis. Á, rinne sé an rud ceart ansin. Bhí sé faoi bhrú, ní raibh sé ábalta ceapadh glan a dhéanamh ar an liathróid agus leis an dorn bhuail sé ar shiúl an liathróid agus bhí na daoine ann chun na píosaí a phiocadh suas. An rud ceart déanta aige. Michael Foley an-chiúin tráthnóna. Andrew Barry beagáinín beag mall ansan ag scaoileadh leis an bpeil agus buaite thar n-ais aige Tiobraid Árann agus bheifeá den dtuairim go mbeadh ar a laghad dhá phointe roim leath ama uathu chun go mbeadh sé mar lón bóthair sa tarna leath acu. Agus déarfá leis an cluiche ceannais fé bhliain is 20 a chailleadar i gcoinne Thír Eoghain, b'fhéidir go gcuirfeadh, cheapfá go gcuirfeadh sé piobar fén bhfoireann isteach anso agus é sin curtha thairis an trasnán. Ceann breá eile, n'fheadar ab é Tynan a bhuail isteach é sin. Nó an é an lántosaí ach níl ann ach an tríú scór inniu acu. Ach scór maith arís a Bhriain. Sílimse féin go raibh sé ag iarraidh an pas a chur isteach. Tá sé buailte giota ró rómhór aige agus díreach thar an trasnán. Ach arís eile, léigh mé sa chlár, a Bhriain, go bhfuil deichniúr as an 15 a thosaigh do na Tiobradaigh thar sé throigh ar airde. Caithfidh siad b'fhéidir úsáid a bhaint as an liathróid ard isteach chun b'fhéidir iad a bhriseadh síos mar níl na pasanna fada ag obair amach, tá sé glanta amach ag Gavin White. Cé ná níl siad ag faire rómhaith ach chomh beag. Siar anso go dtí Barrett. Chéad duine curtha dho aige agus an cuaille buailte ansan agus imithe ar fóraoil uaidh ansan. beidh Charlie McGeever ag iarraidh a fhoireann a fháil isteach ag leath am, iad a shuí síos, iad a shocrú síos b'fhéidir, tús nua a chur le cúrsaí anois mar má leanann an cluiche an patrún seo sa chéad leath, sa darna leath arís, a Bhriain, ní bheidh ach aon bhuaiteoir amháin ann. Anois ar mhaithe le creidiúint a thabhairt do dhuine, is é Alan Tynan a scóráil an pointe deireanach san do Thiobraid Árann, pointe an-bhreá ar fad, an tarna ceann inniu aige, an dá cheann agus é i bhfad amach. Tá gá éigin acu le ardú meanman anois, b'fhéidir flíp de ghuala, scór ionspráideach eile b'fhéidir roim leath ama. Seo chugainn Foley. Déanta go maith an babhta san aige sna cosantóirí. 2 neomat go leith agus b'fhéidir beagán lena chois le dul go leath ama. Aon tseans go bhféadfaidís scór amháin eile a dh'fháilt agus tá fear lár páirce anso, Tommy Nolan, fear a bhfuil pointe amháin cláraithe aige agus tá luas ag an bhfear so, truslóga móra fada á thabhairt chun cinn. An cosantóir caite dhó aige ach tá sé imithe ar dheis agus ar fóraoil an babhta so. Agus seans eile curtha amú ag Tommy Nolan ach arís eile ar mhaithe leis an chluiche, a Bhriain, bheadh sé deas don lucht féachana b'fhéidir dá mbeadh Tiobraid Árann ábalta scór nó dhó mar a luaigh tú ansin a fháil roimh leath am mar is cuma le Ciarraí fá seo go fírinneach ach ag an am céanna ar mhaithe leis an chluiche bheadh sé deas scór nó dhó a fheiceáil ó na Tiobradaigh. Mar a chíonn sibh ansan Ciarraí ag déanamh ar fheabhas i lár na páirce os na ciceanna amach ach an turas so na Tiobradaigh seo chugainn Tynan, Danny Owens chun cinn air, Tynan as a stuaim fhéinig agus sin é an tríú cúilín tráthnóna ag an leath-thosaí láir agus iad ag iarraidh an chuid eile a ghríosadh. An-chruinn ar fad ó Alan Tynan, tríú ceann as ins an chéad leath, a Bhriain. 2-29 faighte aige go dtí seo agus tá cruinneas ag an bhfear seo nach bhfuil ag b'fhéidir cuid de na tosaithe eile. Má tá siad ábalta é a fháil ar an liathróid sa spás ceart beidh Alan ábalta deireadh a chur le gluaiseachtaí mar sin. Tá fós aige Ciarraí ach tá san imithe amach thairis an dtaobhlíne. Bhuel, an dá phointe a luas, tá siad aimsithe acu agus ní raibh aon díobháil an tríú ceann b'fhéidir. Jack Kennedy, tionchar Kennedy maolaithe go maith aige Ciarraí tráthnóna. Seo chugainn arís é fear thráchtálaithe Chluain Meala. Is dócha go raibh brú ar Kennedy teacht isteach anseo chomh maith. Emmet Maloney, fear nár mhair an cúrsa in aon chor de bharr 2 chárta buí an lá deireanach agus é sin os cionn quirc isteach aige agus ar fóraoil. Yeah, agus caithfidh b'fhéidir Tiobraid Árann smaointiú ar rud éigin nua, plean nua do lár na páirce mar sa chluiche nua-aimseartha anois ní minic a fheictear an oiread sin capadh glan san aer is a rinneadh ag Mark O'Connor agus John Mark Foley sa chéad leath. Caithfidh siad b'fhéidir iad a bhriseadh síos agus na míreanna a phiocadh suas a dhul ar an ionsaí mar mar atá sé, tá sé i bhfad ró-éasca mar a fheiceann muid arís, arís eile, Ciarraí i gceannas ar chúrsaí i lár na páirce. Barry ag dáileadh na peile agus ní den gcéad uair tráthnóna agus ba cheart go mbeadh ar chumas Thiobraid Árann é seo a choimeád istigh. Tadhg Fitzgerald déanta go maith má tá aige Michael Foley agus ar an gciotóg anois. Bheadh sé fhéinig lánmhuiníneach go ngeobhadh sé pointe anso. Bhuel, theastaigh uaidh guala a thabhairt leis an gcúl ansan chun an uille a fheabhsú dhó fhéinig ach ní raibh am ná slí aige é sin a dhéanamh. Agus arís eile, deis ag na Tiobradaigh an liathróid a phiocadh suas. Níor éirigh leo agus b'fhéidir barraíocht ama ag Michael Foley an t-am sin. Ghearr sé isteach, bhí siad ag iarraidh a dhul ar an chiotóg, ní raibh sé ábalta an spás sin a fháil agus b'fhéidir go raibh barraíocht ama aige ag an deireadh, cuireadh ar fóraoil é. Anois an babhta san chic amach ana-neafaiseach ar fad. Suas leo anois fén bpáirc. Captaen na foirne, Danny Owens, mac le John gan dabht. Isteach i lár slí ó Tommy Nolan. Anois am aige ar Owens é féin a shocrú agus, bhuel, b'in ceann anois go raibh sé ceart aige é a chur thairis an dtrasnán. Yeah, deis measartha éasca ansin agus arís eile tá súil agam nach bhfeicfidh muid na cinn ag titim anseo do na Tiobradaigh, a Bhriain. Caithfidh siad teacht amach agus iarracht de chineál éigin a dhéanamh sa darna leath. Ach má théann muid ar ais go dtí na bomaití luath sa chéad leath anseo, bhí deiseanna acu. Bhí cic saor isteach measartha éasca, bhuail siad an cúlaí, bhí deiseanna eile measartha éasca agus níor aimsigh siad faic. Arís eile, Ciarraí ag dul ar an ionsaí agus achan uair a théann siad ar an ionsaí, mothaímse féin go bhfuil cúl nó cúilín de chineál éigin ag teacht. Mark O'Connor arís ansan a ghaibh an chic amach san aer. Faighte aige Seán O'Shea an turas so. É féin agus Sweeney i bhfad i bhfad níos bhruidiúla tráthnóna ná mar a bhí sa chluiche. leathcheannais agus an turas san Jack Morgan ag imeacht chun cinn ansan. Yeah, ag gearradh isteach ansin Jack Morgan ag dul ar an ionsaí ach arís eile na fadhbanna cruthaithe i lár na páirce, níl siad ábalta dorn nó sonc nó cur isteach ar chor ar bith ar Mark O'Connor, níl siad ábalta a ruathar a stopadh, spás a ghearradh síos, tá achan rud i bhfad ró-éasca do Chiarraí sa chéad leath anseo agus tá an bearna ag méadú leis an chic seo. Sé an chéad scór ó chic saor tráthnóna aige Ciarraí. 2-8 anois acu mar a bhí i gcluiche ceannais na Mumhan. Ach an bhearna níosa mhó inniu fiú ná mar a bhí an lá san. Níl ach cheithre cinn de phointí aige Tiobraid Árann. Trí cinn díobh siúd aimsithe aige Alan Tyne. Tá a chion féin déanta aige siúd. An cúl ansan aige Brian Sweeney sa naoú neomat déag, an scór is tábhachtaí ar fad b'fhéidir agus fágann sé bearna maith eatarthu. 2-8 aige Ciarraí, 0-4 aige. Tá uimhir 17 Ross Peters tagtha isteach agus uimhir 18 Jamie Bergin, iad beirt sna tosaithe. Táim díreach ag iarraidh a dhéanamh amach cé atá tar éis an, Aidan Buckley déarfainn duine acu atá tar éis an pháirc a dh'fhágaint ag leath ama, ach cinnteoimid daoibh cé hé, Colin English a déarfainn an duine eile atá fágtha. Ach pé scéal é, seo chugainn arís sa tarna leath Ciarraí, Mark O'Connor ina mháistir ceart sa trian láir sin, isteach go dtí Geaney agus tá sé siúd tar éis an lámh in uachtar a dh'fháilt ar Tommy Lowry go dtí seo. Ceann ard aige Ciarraí an turas so agus an babhta san láimhseáil le deáramh déanta aige Tiobraid Árann ar an ionsaí. Seo chugainn Stephen Quirke anois. Mar sin is iad Buckley agus Colin English atá tar éis an pháirc a dh'fhágaint. Tommy Nolan. Arís an pas dáilte isteach aige Jason Foley ansan ar a chaothúlacht buaite aige fear Bhaile Uí Dhonnchú. Fear gur breá leis dul ar an ionsaí ach b'fhéidir go mbeadh ar bhainisteoirí an claonadh san a mhaolú ann sna blianta atá romhainn agus deirtear go bhfuil todhchaí Marmish i ngeansaí sinsir an chontae. Isteach i lár slí arís, Ross Peters titithe siar. D'iarraidh cabhrú leis an aonad cosanta. Ach triúr aige Ciarraí, Jack Morgan ar dhuine acu. Trasna anseo arís, Brendan Barrett. Emmet Moloney ina aonar in aonad cosanta na dTiobraideach i láthair na huaire. Tá beirt acu ansan os comhair líne lánchúil gan éinne á bhfaire acu. Agus Ciarraí dá réir beagáinín beag mall ag cur na caide isteach. Ach é déanta anois aige John Mark Foley, cumhacht sall i dtreo an chliatháin. Ach dá fheabhas é Michael Foley, bhuel, baiste a bhuachaill, d'éirigh leis é a choimeád istigh. Ach guala cinniúnach aige Tadhg Fitzgerald ansan, guala maith leis aige fear Fhánaithe na Maoile agus seo chugainn na Tiobradaigh, Ross Peters anois. Amach anseo go dtí Jamie Bergin. Luas maith léirithe ag Mark O'Connor sna sála air, Brian Ó Seanacháin chomh maith céanna. Tacaíocht ag teastáilt anois. Gearradh anois in imirt na dTiobradach ach theastódh scór chun piobar breise a chur fúthu. Obair mhaith ansan ag Jack Morgan is dóigh liom. Trasna na páirce anso, Tommy Nolan. Ceann ard isteach i dtreo na cearnóige bige ansan istigh. Brian McGrath. Ceann maith buaite aige Gavin White. Bhuel, bhíos chun a rá á thionlacan ach á stracadh déarfainn, á shá amach geall leis. Agus is ait liom conas ná fuil cic saor bronnta ansan ar McGrath agus sonc eile sa drom ansan agus ní foláir nó tá sé clipithe i gceart aige moltóir nár chuir feadóg lena bhéal ansan, lena bheola. Á, mhothaigh mé féin go raibh cic saor isteach tuillte aige ach arís eile an oiread sin spáis do Chiarraí, iad ar an ionsaí arís. Dáilte isteach ansan agus teilgthe isteach i dtreo an chúil. Buaite go maith istigh agus ceann ard faighte aige Michael Foley ansan. B'fhéidir ná raibh éinní i gceist ag an gcosantóir ansan ach bhí sé tuathalach go leor mhuis. Agus sé Moloney is dóigh liom bhí i gceist arís. Ní dóigh liom go raibh éinní puinn i gceist ansan aige agus an réiteoir sásta scaoileadh leis gan aon chárta a nochtadh. Fuair sé sonc trom ceart go leor ach ní raibh aon dochar déanta ach arís eile. Rud suntasach ná nár chaith Tiobraid Árann mórán ama sa seomra feistis ag leath ama, a Bhriain, agus in amantaí mar a fheiceann muid ceannasaíocht Mark O'Connor san aer arís. Mark. Tá sé cosúil le buaicphointí an chluiche ag an phointe seo arís is arís is arís eile. Beirt thart air, fir difriúla an t-am ar fad, súile coinneáilte ar an liathróid agus d'fhear óg ag amharc air seo. Is dea-shampla é d'imirt lár páirce. Bhí muid ag caint le fear eile ón nDaingean nó ón gceantar san, Mícheál Ó Muircheartaigh ag leath ama, Mark, agus bhí sé ag rá, ag caint ar Mharc O'Connor, deir dealramh tá neart dochreidte aige sna aicillí ansan, rud a theilgeann in airde san aer é chun na liathróidí sin a ghabháil os cionn na coda eile agus tá sárthaispeántas tugtha aige, pointe deas ansan aige Seán Ó Sé. Agus muid ag caint faoin seomra feistis is dóiche, níl mórán le rá ag Charlie McGeever i ndáiríre mar níor imir siad ar chor ar bith sa chéad leath ach agus in amantaí ní leor focal nó dhó sa chluas. In amantaí an rud is fearr ná dul amach go luath agus you know díriú isteach ar an chluiche arís, iarracht a dhéanamh ar a leithéid chun an bhearna seo a ghearradh síos, cúl a aimsiú agus ní bheadh fhios agat ach mar atá Ciarraí a fuair an tús ceart don darna leath. Sin leacht go maith aige Brian Ó Seanacháin. Stephen Quirke, Emmet Maloney gafa suas chun tacaíocht a thabhairt dó ach bhí sé siúd clúdaithe aige Brandon Barrett. Quirke anois agus mórdheacrachtaí aige ansan a chéile comhraic a chur do John Mark Foley. Seo go dtí Danny Owens. Caithfidh Quirke tosnú arís. Féach arís ar Chiarraí atá, bhuel tá 13 thiar ag cosaint acu anois. Teilgthe isteach íseal an babhta san i dtreo Brendan Martin ach gíocs ná míocs níl as Martin tráthnóna. Mar sin a bhíonn laethanta. Seo chugainn anois arís é láithreach. Plúchta aige beirt nó triúr díobh. Agus imirt ábhairín beag míshlachtmhar ansan agus sé críoch agus deireadh na mbeart san ná go bhfuil cic saor amach bronnta ar Chiarraí. Ach arís eile, sampla iontach ansin den chineál cíocras atá ar Chiarraí inniu, a Bhriain. Liathróid ag briseadh agus liathróid 50-50 isteach ansin, tá sé ábalta dorn a fháil ar an liathróid agus ansin tá daoine thart ar an fhear a bhfuil a seilbh aige chun na píosaí a phiocadh suas, iad ar an ionsaí arís agus ag baint an-úsáid ar fad as na ciceanna isteach ag na tosaithe, cé nach raibh sé sin ina shampla iontach. Sea, agus é gearrtha amach aige Emmet Maloney anseo agus táimid tar éis é seo a rá le linn an chluiche leathcheannais ach is fiú é a rá arís, níl ach beirt aige Ciarraí inniu a thosnaigh cluiche ceannais na hÉireann an bhliain seo imigh tharainn, mar sin foireann nua glan geall leis aige Jack O'Connor an lá deireanach aige agus má bhuann siad inniu beidh dosaen cluiche buaite aige in achar 2 bhliain agus níos tábhachtaí ná san, dhá chraobh uile-Éireann as a chéile agus cuimhnigh nach raibh ach timpeall 5 cinn le 40 bliain buaite roimhe sin acu. Mar sin tá gaisce déanta. Seo chugainn Foley anois. Siar anseo go dtí Seán Ó Sé. Agus ní gá dhóibh anois aon tseans rómhór a thógaint. Breá foighneach, stuidéartha sa ghluaiseacht Ó Seanacháin isteach anseo, faighte aige Sweeney, fear a chríochnaigh an deis ar bháide go diail ar fad, Geaney. Cumas iontach ann iompó os comhair chosantóra ach gan láimh leac air. Ceann san teilgthe isteach i dtreo an chúil agus cé ná raibh sí an-ard ná rófhada, an sprioc aimsithe aige Brian Ó Seanacháin. Yeah, imirt iontach ansin ó Chiarraí ag bogadh ó thaobh go taobh, ag baint an-úsáid as na ciceanna arís eile ach má amharcann muid ar Brian Ó Seanacháin arís, amharc ar an méid ama atá aige, tá sé ábalta preab a dhéanamh, amharc suas, an cic sin a thomhas le cuais na bróige, agus é a landáil ar bharr an líontáin ansin agus tá sé i bhfad ró-éasca arís eile do Chiarraí inniu. Anois deis anseo aige Tiobraid Árann, b'fhéidir triúr Ciarraíoch gafa in airde san aer ach tá beirt den dtriúr anois taobh an chúil do Ross Peters agus an réiteoir ag rá gur shín sé greim rófhada air agus, bhuel, an phraiseach ar fud na mias geall leis anois aige sna Tiobradaigh. Agus tá an todhchaí geal arís sa Ríocht, a Bhriain, mar má smaoiníonn tú go mbeidh an fhoireann seo ag bogadh ar aghaidh go dtí faoi 21, an bainisteoir céanna i Jack O'Connor, foireann iomlán nua ó bhí anuraidh ann. Sin comhartha mhaith go bhfuil rudaí ag dul go maith sa Ríocht arís. Bhuel, féach air sin, Conor Geaney, tá sé curtha ar fóraoil ceart go leor aige ach tá sé chomh deacair, bhí Tommy Lowry ar fheabhas an lá deireanach ach is ar éigean is féidir leis barr a méir a leagan ar Chonor Geaney agus ní foláir nó tá Jack Ana-shásta go deo leis an méid atá feiscithe aige. Ah, bhuel sin Jack duit, ní bhíonn sé sásta go dtí go bhfuil an, b'fhéidir an fheadóg dheireanach séidte ach you know roimh i bhfad is dóigh liom féin go mbeidh sé sásta mar tá, mar a fheiceann muid arís is arís eile i lár páirce, tá greim láidir ag Ciarraí ar chúrsaí thart fán chuid sin den pháirc, tá siad ábalta. an liathróid a bhaint go measartha éasca agus cuireann sé sin iad ar an ionsaí arís agus leis na tosaithe, a leithéid de Brian Sweeney ag imirt thar barr inniu, Conor Geaney fosta, aithníonn siad go bhfuil spás ann má chuireann siad iad isteach chéad uair agus go bhfuil raic ceart déanta ag na tosaithe go dtí seo. Bhí Adam Mac Gearailt ag rá agus an ceart aige go raibh ag éirí leo nuair a dheineadar ruathair i lár na páirce seachas ar an gcliathán i dtreo chosanta Chiarraí agus tá siad ag iarraidh é sin a dhéanamh arís sa tarna leath agus sin é Tommy Nolan agus tá an tarna pointe aige Nolan do fhéinig, fear a bhfuil bonn contae sa rince seit aige dá mbuafaidís b'fhéidir go dtiocfadh sé i gcomharbacht ar Thomás Ó Sé a dhein steip ar an ardán an bhliain seo caite do Chiarraí. Go díreach é. Is maith is cuimhin liom an lá sin ach arís eile, seo Tommy Nolan. Sheas Tommy Nolan suas inniu, tá sé ag streachailt thart fá lár na páirce ach arís eile, níl aon eagla air dul sa tseans agus sin an darna scór iontach faighte aige inniu. Sea, gan ach beirt ar chlár na scór aige sa Tiobradaigh. Seo fear atá ar chlár na scór aige Ciarraí, Brandon Barrett, nach minic a dheineann sé sin agus tá bearna mór oscailte ar aghaidh amach ansan agus é curtha an líon ar deireadh thiar agus cúl eile fós aige Ciarraí ach níor leagadh baraiméir ar Barrett dul isteach. N'fheadar ab é Foley a bhí ann ar deireadh thiar chun é a chríochnú. Yeah, díreach ón chic amach arís. An tseilbh buaite i bhfad ró-éasca. Brian Ó Síocháin ag gearradh, ar Brandon Barrett ag gearradh isteach. Bhí deis aige é a chur thar an trasnán ach ní dhearna sé é. Phioc sé amach an fear is fearr sa spás agus bhí Michael Foley ábalta sonc cheart a fháil ar an liathróid, é a chur thar an chúl báire agus is dóigh liom féin b'fhéidir gur sin deireadh le cúrsaí inniu, a Bhriain, ar an drochuair. Mar sin Stephen O'Sullivan tagtha isteach, Brandon Barrett ana-ruathar déanta ansan aige chun an deis scórála san a chruthú ach seo chugainn anois Brendan Martin ar an dtaobh eile, fear laistigh dó, pas maith ach arís d'éirigh le Ciarraíoch ansan dorn a chur leis sin agus Tom O'Sullivan. N'fheadar an bhfuil riail i gCiarraí go gcaithfidh Tom O'Sullivan geansaí uimhir 4 a chaitheamh. Bhí Tom O'Sullivan ag Ardán leis na sinsir ar feadh na mblianta. Tom O'Sullivan leis an bPobalscoil cúpla bliain ó shin, geansaí uimhir 4 air siúd agus sé seo Tom Leo ach sé seo báide Mhichael Foley. Imirt an-chliste ansin. Ní raibh an oiread sin ama aige nuair a tháinig an liathróid isteach. Is dóigh gur mhothaigh sé an, nó gur thug sé faoi deara an cúl báire ag teacht amach agus just lena lámha oscailte é a chur thar a cheann ansin isteach sa líontán. Cic 5 mhéadar is 40 seolta thairis an trasnán aige Jack Kennedy. Ach ní hé seo lá Jack inniu. Níl amhras fén spéir ina thaobh san agus pé duine go raibh faobhar air i gcluiche leathcheannais na hÉireann do Thiobraid Árann, tá an faobhar san maolaithe go huile is go hiomlán aige pleanáil agus imirt Chiarraí. Dorn curtha ansan leis sin aige Stephen Quirke agus ní mó ná sásta atá Stephen, tá sé ag fanacht lena chéile comhraic seachas b'fhéidir an pheil a leanúint siar agus cabhrú leis na cosantóirí ach bhí sé á lua féin Mark, ochtar díobh san bainteach leis an bhfoireann iománaíochta. Beidh sé ana-dheacair orthu má chailleann siad cluiche ceannais eile. Beidh sé trom orthu gan aon amhras ar bith agus is dóigh liom féin nach mbeidh na Tiobradaigh sásta é a chloisteáil go ndearna siad an-mhaith ar fad agus go bhfuil siad ag forbairt agus ag dul sa treo ceart. Go speisialta ó thaobh na peile de, sin cluiche ceannais faoi 21 caillte acu i mbliana, mionúir caillte ins an iomáint agus iad faoi bhrú anois. Botún aige Ross Peters, Foley ag teacht isteach air seo, sáraithe go maith, tá Sweeney ann! Ach tá cic éirice bronnta ag an moltóir, ceann eile fós bronnta ar Chiarraí. Agus tá an baol ann go mbeadh sé seo cosúil leis an bhfoireann sinsir roinnt seachtainí ó shin nuair a fuaireadar raidhse cúl isteach sa chúl áirithe seo sa tarna leath. Yeah agus ar an drochuair don chluiche, chan do Chiarraí ach cinneadh ceart déanta ansin, Michael Foley ag gearradh isteach, bhí deis cúil aige. Beidh sé suimiúil le feiceáil cén cearta a thagann amach. Tá súil agam nach bhfeicfidh muid imreoir óg ag fágáilt na páirce anseo ach deis go mbeidh cearta dubh agus cearta dubh atá ann. Sea, Tadhg Fitzgerald agus deireadh déanta aige siúd tráthnóna. Ach arís eile, ag dul ar ais go dtí an séú suas, chuir Ciarraí an-bhéim ar fad, a Bhriain, ar spás, ar chiceanna, ar ghluaiseacht agus d'oibrigh sé sin amach go han-mhaith inniu do Chiarraí. Bhí siad ábalta an spás sin a chruthú, na fir ceart a fháil ar an liathróid. Conor Geaney agus sa chúinne céanna agus a chuir sé an chéad cheann ard an turas seo. Ana-chumasach agus tá sé seo thart mar chomhrac, níl aon amhras ina thaobh san. Tá ar an drochuair agus cic éirice difriúil b'fhéidir sa chúinne céanna ach. D'ardaigh sé an cic seo agus bhí giota beag níos mó cumhacht sa chic seo. Níor thug sé seans don chúl báire i ndáiríre ar Bhrian agus ar an drochuair tá scrios ceart déanta ag Ciarraí ar Tiobraid Árann anois. Sea, 2-3 aige Conor Geaney anois. Bhuel, féadfaidh Tommy Nolan cinnte bheith bródúil as a chuid iarrachtaí tráthnóna. Seo chugainn Emmet Maloney, lánchúlaí na n-iománaithe. Jack Kennedy agus cuma ana-bhailithe air siúd. Ross Peterson, is é Ross Peterson trasna a d'iarraidh é sin a chur trasna ach ar fóraoil. Sé Ross is dóigh liom a bhuail an pheil trasna na páirce cúpla gluaiseacht ó shin a ghéill an cic éirice sin ach, bhuel, dúradh go raibh Jack O'Connor ana-chráite gur chailleadar an tarna leath i gcluiche ceannais na Mumhan agus, bhuel, tá sciúrseáil ceart anseo i ndán do Charlie McGeever anois. Gaisce déanta acu teacht chomh fada so. Ach deacair buachtaint ar Chiarraí i bPáirc an Chrócaigh. Yeah, beidh sé deacair ar na himreoirí óga cluiche a chailliúint agus leis an bhearna atá idir na foirne beidh sé níos deacra arís eile. Thig leo bheith bródúil as an taispeántas a thug siad go dtí seo. Tháinig siad ar ais ón cluiche ceannais na Mumhan a chailliúint ach níor imir siad inniu ar an drochuair ar chor ar bith, a Bhriain. Tugtha go deas aige Sweeney agus b'fhéidir go ngeobhaidh sé pas thar n-ais anso ní dhéanfaidh an trasnán buailte an turas san. Ábhar beag den ádh le Charlie Manton mar bhí Charlie tar éis talamh slán a dhéanamh de gur san caithfeá thairis an trasnán. Ábhar spáis aige Jack Kennedy. Isteach go dtí Peters anois ach tá an lug tite ar an lag cinnte aige roinnt d'ógánaigh Thiobraid Árann agus ní thógfá orthu é. Brendan Martin isteach i dtreo Bhrian McGrath. Jason Donoghue má tá á chrá agus á chiapadh. Arís eile, an-luas ar fad ó Jason Foley ansin. Ní hé sin an chéad uair gur ghearr sé amach pas isteach sa chúinne ansin mar a fheiceann muid an deis arís eile. Don darna uair inniu buaileann Ciarraí an líontán. Bhí sé ag iarraidh, sílim, é a chur thar an trasnán ach bhí deis ann go dtiocfadh leis sin a shleamhnú isteach sa líontán agus is maith an rud do na Tiobradaigh nár tharla sé. Sea, Stephen O'Sullivan a bhí sa ghluaiseacht san do Chiarraí ach tá Mark Kehoe tagtha isteach do Thiobraid Árann anso in áit Brian McGrath agus, bhuel, seo duine den mbeirt a bhí ar an dá, duine dos na daoine a bhí ar an dá fhoireann ba cheart dom a rá. Agus deis anois á thabhairt do James Duggan. Agus cuma ar an scéal go mbeidh Jack Connor sásta, b'fhéidir, deis a thabhairt do thriúr ag aon am amháin anseo agus is maith an rud é. Agus an ceart ar fad aige go mbeadh sé le rá acu go rabhadar ar pháirc na himeartha seachas ar an mbinse. Go díreach é. Agus an damáiste déanta ag an fhoireann a thosaigh, thig leo a bheith ana-shásta leis an taispeántas. Mar sin, an bheirt nár imir inniu tar éis dóibh tosnú an lá deireanach, Mike Breen agus Daniel O'Brien tagtha isteach. Ach bhí an chaint ar fad i mbliana fá Chorcaigh, fá Dhún na nGall, ní raibh duine ar bith ag rá focal fá Chiarraí. Ní raibh ach buairt fágtha faoi aois ón bhliain anuraidh ach arís eile, seo scileanna bainistíochta den scoith atá ag Jack O'Connor. Tá sé ábalta foireann a chur le chéile, tá sé ábalta tús a chur leo go luath sa bhliain, tá siad ábalta spiorad a chruthú sa champa agus anois tá siad ag imirt thar barr ar fad, mar a imríonn gach fhoireann ó Chiarraí i bPáirc an Chrócaigh leis an fhírinne a dhéanamh. Ach tá an stíl chéanna ag na mionúir anois is atá ag na sinsir agus is rud iontach é do Chiarraí agus rud scanrúil don tír ar fad. Sea, cic saor braite istigh, nó calaois braite istigh aige David Gough agus an chic saor bronnta dá réir agus tá Conor Geaney anois prapáil chun é seo a thógaint. 2:23 a bhí aimsithe roim chluiche an lae inniu aige agus sin 2:04 mura bhfuil dearúd orm faighte inniu aige. Ach do bhís ag caint ansan, Mark, ar an ngaisce a bhí déanta fé aois ach is féidir leo an dá phainéal mionúr so anois a chur le chéile don bhfoireann fé bhliain is 20 i dteannta na coda atá ann b'fhéidir le bliain nó dhó agus, abair, beidh sé deacair iad a chloí ansan chomh maith. Díreach é, ach sin an rud a tharla i dTír Eoghain fosta. Bhí muid an-mhaith sna mionúir, bhog muid ar aghaidh go dtí faoi 21 agus ansin tharla 2003, 2005, 2008. Tá Ciarraí ag déanamh an rud ceannann céanna anseo. Bhí sé ráite nár chuir sé an-bhéim ar rudaí faoi aois sa chontae. Níor bhain siad faic idir 94 is 2014 ach anois, sin. Má bhaineann siad an ceann seo, agus tá cuma iontach orthu inniu, caithfidh muid sin a admháil, sin 2 bhliain as a chéile Craobh na Mionúr bainte agus iad uilig ag bogadh ar aghaidh leis an bhainisteoir céanna go dtí leibhéal faoi 21. Anois tá 12 neomat nó mar sin fágtha aige Tiobraid Árann chun slacht éigin a chur ar chlár na scóir ach ana-ghabháil ar fad. Is dóigh liom gurb é Gavin White a bhí ansan agus an cur chuige céanna acu. Tá White os comhair a lánchúlaí fhéinig ansan ach tá an pheil láithreach bonn baill ar an dtaobh eile den bpáirc anois agus is baolach go bhfuil Spreacadh éadrom bháistí ag titim anso, tá ceobhrán ag teacht isteach agus tá an chuma ar an scéal go mb'fhéidir go mbeadh sé fliuch don gcluiche ceannais sinsir mar a bhí á thuar. Ach idir an dá linn, seo chugainn Ross Peters anois, gan ach an dá phointe aige na Tiobradaigh sa tarna leath seo agus is tromluí ceart é seo do bhuíon óg Charlie McGeever anso tráthnóna. Ach tiocfaidh siad as, táim deimhneach. Seo fear b'fhéidir go gcloisfear go leor fé sna blianta atá romhainn, Brendan Martin. Anois tá san ag tuirlingt i mbéal an bháid istigh, Courtney ag teacht agus, bhuel, do chuir sé dorn leis ceart go leor. Jack Kennedy a d'iarraidh a chur ina luí ar an maor cúil agus ar an réiteoir go rabhthas ag déanamh calaois air siúd. Is maith an rud é go raibh na cosantóirí thart air mar sílimse féin gur bhog sé amach b'fhéidir píosa beag rófhada ansin, a Bhriain. Seo chugainn Ciarraí arís agus i ndáiríre gan aon bhrú le deáramh anois á chur orthu. Ceann ard eile seolta isteach ansan agus tá sé sin thairis an trasnán aige James Duggan. Pointe ana-bhreá agus é le rá aige go raibh sé ar chlár na scóir. Yeah, scór iontach agus an binse ag teacht isteach agus níl siad sásta mar fheiceann muid an deis seo arís agus Jack Kennedy ag dul isteach ar an chúl báire. Bhuel, tá beirt acusan agus lapaí ar fuaid a bhaill. Ach gan aon amhras ar bith, gan an cúl báire ansin, Billy Courtney, bhí sé ag dul isteach sa líontán ach rinne sé an rud ceart, ní raibh sé ábalta greim a fháil air agus leis an lámh bhí sé ábalta é a bhualadh ar shiúl agus ansin bhí, mar, mar a tharla i rith an 50 bhomaite a d'imir muid go dtí seo, bhí na cosantóirí Chiarraí ar an liathróid, bhí siad muscailte suas, bhí siad réidh don, don liathróid ag titim agus ábalta é a ghlanadh amach arís. Ceann eile fós buaite aige Mark O'Connor i lár páirce do Chiarraí agus is dócha nuair a bheifeá ag cuimhneamh ar laoch na himeartha fan go fóill anois, Brian Ó Seanacháin is dóigh liom ag sleamhnú isteach ansan ach ba dheacair b'fhéidir fianaise an tarna leath a chur rómhór san áireamh mar i ndáiríre tá an sprid tráite ar Thiobraid Árann i láthair na huaire ach sa chéad leath nuair a bhí an cluiche seo idir dhá cheann na meá. Bhí gaiscígh cinnte a sheas amach ansan ach seo chugainn anois dos na Tiobradaigh ar an dtaobh eile, Jamie Bergin buailte isteach i dtreo an chúil. Courtney arís ansan, an bheirt sna cótaí bána istigh ait go leor ag féachaint ar a chéile ansan chun a chinntiú ná raibh sé laistiar dá líne fhéinig. Tá sé deacair ar na Tiobradaigh anois, a Bhriain, agus 8 mbomaite nó mar sin fágtha. Tá siad ag imirt ar mhaithe le bród thar rud ar bith eile mar tá tá an cluiche thart, tá an cluiche caillte acu ar an drochuair agus tá níl sé níl sé éasca ar ar fhir óga ag an leibhéal seo le bheith ag imirt i bPáirc an Chrócaigh ar an lá is mó agus gan seans ar bith acu anois an cluiche seo a bhuachaint. Formhór 11 neomat ó scóráil Tiobraid Árann go deireanach agus beirt eile fós ag teacht isteach, Darragh O'Shea, uimhir a 20 ansan agus Graham O'Sullivan ó Phiarsaigh na Dromoda. Darragh O'Shea eile, a Bhriain, as Ciarraí. Darragh O'Shea is Darragh O'Shea, Tom O'Sullivan. Go flúirseach. Na hainmneacha móra. Sin Jack Morgan ag fágaint na páirce. Ba dhuine den mbeirt atá á fágaint ach tá tarrac ar dhaoine anois curtha isteach aige Jack O'Connor agus ní minic i gcluiche ceannais na hÉireann go mbíonn deis ceiliúradh agat agus deis agat osna ceart a tharraingt agus anáil a tharraingt, osna faoisimh chomh luath san sa chluiche ach sin é mar a tharla sé inniu do Chiarraí. Níor imir Tiobraid Árann leath chomh maith agus is féidir leo. Tá mianach sa bhfoireann so, níl aon amhras ina thaobh san ach níorbh é inniu a lá. Mar sin Brian Ó Seanacháin chun an chic sleasa so a thógaint. Tógtha gearra aige. Mark, beidh mé chugat fé cheann soicind anois maidir le laoch na himeartha. Agus nach ait an rud é lucht leanta Bhleá Cliath istigh luath, cuid acu, an rud is annamh is iontach b'fhéidir, ach tá siad siúd ag liúirigh anois agus ag feitheamh le cleas Bhleá Cliath ach idir an dá linn, ógánaigh Chiarraí ach an ceann san curtha ar fóraoil. Cé atá tar éis imirt go maith, Mark? Ah, bhuel, an chuid is mó acu do Chiarraí gan aon amhras ar bith. Shíl mé ba mhór do Jason Foley an lánchúl agus Andrew Barra, shíl mé go raibh sé thar a bheith éifeachtach sa chéad leath go speisialta. Bhí Mark O'Connor, d'imir sé cluiche den chéad scoith, is ceannaire amach is amach é lár páirce agus ansin a leithéid de Conor Geaney ar ndóigh agus Brian Sweeney a d'imir thar barr inniu fosta. So iad uilig ó Chiarraí seachas b'fhéidir Tommy Nolan agus Alan Tynan sa chéad leath do na Tiobradaigh. Sea, agus beag a chonaic muid de fiú Alan Tynan sa tarna leath. Tá siad ag iarraidh scór a chruthú anseo. Jack Kennedy anseo buailte isteach i mbéal an bháid agus, bhuel, ceann deacair agus achrannach don gcúlaí ach d'éirigh leis an bheart a dhéanamh agus tá an léigear ardaithe ages na Ciarraígh arís. Seo chugainn amach iad anois. Cruthú ansan go bhfuil báisteach éadrom ag titim, an ceann san ag sciorradh ó láimh agus ó smacht an Chiarraígh an tráth san. Yeah, beidh tionchar ar an aimsir ar chúrsaí sa chluiche sinsir ach in sa chluiche seo bhí níor chuir sé isteach ar fhoireann ar bith anseo. D'imir Ciarraí le stíl iontach, luas, scil agus na ciceanna isteach ag an spás. Bhí sé dochreidte inniu. Bhí radharc galánta againn anseo go hard in Ardán Uí Ógáin anseo chun an dea-shampla de pheil oscailte a fheiceáil anseo inniu. Trasna go dtí Geaney, amach go dtí Seán O'Shea. Stephen O'Sullivan anois. Na Tiobradaigh ar a míle dícheall ag iarraidh teacht suas leis an bpeil ach níl sásamh ná faoiseamh d'aon tsórt le fáil anseo tráthnóna acu. Ceann san gearrtha amach ceart go leor aige Jack Kennedy dhóibh. Ross Peters, fear a bhíonn ana-ghnóthach agus ana-bhruidiúil. Ag imeacht leis anois Jack Kennedy. Lorg tacaíochta faighte ó Alan Tynan aige. Isteach i dtreo Stephen Quirke an tráth so. Ach arís an fód á sheasamh agus Jason Foley ag teacht amach leis an bpeil anso. Go leor leor mianach anso dos na foirne níos sine sa todhchaí do Chiarraí. 4 neomat le dul. Tá sé deacair, b'fhéidir, dearmad a dhéanamh ar an dul chun cinn déanta ag Tiobraid Árann i gcúrsaí peile ar na mallaibh, a Bhriain. Like, 10 mbliana ó shin, dá mbeifeá ábalta a rá, you know, go mbainfidh siad cluiche ceannais faoi 21 sa pheil agus cluiche ceannais na mionúr sa pheil amach sa bhliain 2015, bheifeá a rá go raibh tú ag magadh ach sin an dul chun cinn agus an forbairt ag dul ar aghaidh sa chontae. Go traidisiúnta is contae na hiomána iad ach tá siad dírithe isteach anois ar an pheil, an-dul chun cinn acu. Ceart go leor, níor tharla sé do na Tiobradaigh inniu, níor imir siad ar chor ar bith agus beidh díomá an domhain orthu ar fad ach mar chontae, maidir le cúrsaí peile, tá siad ag dul sa treo ceart gan aon amhras ar bith. 1931, 1932, an dá bhliain sin bhuaigh sinsir agus mionúir Chiarraí i bPáirc an Chrócaigh agus tá sé seo buaite ages na mionúir mar sin fágann sé ualach níos iothroime b'fhéidir ar na sinsir sa mhéid is go má tá siad chun an churiarracht san a chothromú tráthnóna caithfidh siad an bheart a dhéanamh ar Bhleá Cliath, ceann eile fós curtha ar fóraoil ansan ach thar aon duine eile is dócha Mark sheas fear lár páirce amach duit inniu. Gan aon amhras ar bith, mhothaigh mé féin go, tá muid cleachtaithe le Marc Ó Conchúir a fheiceáil i lár na páirce, ní amháin do Chiarraí ach do Phobalscoil Chorca Dhuibhne fosta. Bhain sé gradam Laoch na hImeartha don scoil 2 bhliain as a chéile. Is ceannaire ollmhór é agus sílimse féin go bhfeicfidh muid a lán rudaí maithe ó Mark O'Connor sna blianta atá romhainn. Sár-chluiche ar fad imeartha aige. Ná déan dearmad nár imir sé ar chor ar bith ins an chluiche leathcheannais ach amháin sna bomaití malla ansin. So, é tuillte go maith ag Mark O'Connor inniu, sílimse féin. Seo chugainn Ciarraí agus deis amháin déanach ar chúl anseo. O'Sullivan ag iompó timpeall ach tá sé curtha thairis an trasnán aige agus sin é an tríú iarracht ar a laghad aige fhéinig ar scór ansan. Tá sé trom go leor b'fhéidir ar Conor Geaney a scóráil dhá chic éirice agus ceithre chúilín ach just mhothaigh mé féin sa chéad leath nuair a bhí nuair a bhí an cluiche ar siúl mar le bheith ionraic faoi bhí an cluiche beagnach thart ag leath am go raibh tionchar ollmhór ag Mark O'Connor ar chúrsaí. Níl aon amhras go raibh ach seo chugainn arís anois iad agus ceann deas eile curtha thairis an trasnán aige James Duggan, an tarna ceann aige James ó tháinig sé chun páirce. Mar sin tá muintir Chiarraí tagtha isteach, tá siad leath bealaigh, an chéad cheann buaite anseo. Tomás Ó Flatharta ag labhairt liom roimis an gcluiche dúirt sé ná dearúd go bhfuil cheithre cinn anois de chraobhacha Éireann buaite aige Mark O'Connor agus n'fheadar raibh sé díreach a thuar go mb'fhéidir go mbeadh sé ina laoch arís ach sin mar a bhí. Seolta isteach aige Tommy Nolan, bhfuil aon bháide déanach anseo? Níl ná é agus arís Jason Foley ansan ina cheannaire ceart ar an gcearnóg bheag. Tá Tiobradach, n'fheadar ab é Jack Kennedy gortaithe i lár na páirce ach n'fheadar cé mhéad am cúitimh gortaithe atá le cur leis an leathuair a chloig sa tarna leath seo ach b'fhearr le Tiobraid Árann a déarfainn ná beadh oiread agus soicind ann. Anois tá calaois nó ball ag sé imithe amach thairis an dtaobhlíne. Sin é Jack Kennedy. Ach arís eile, b'fhéidir ó fhoireann as Ciarraí, tá muid cleachtaithe le scór mar sin a fheiceáil, 14 chúl, 14 chúilín ach an scór a d'aimsigh Tiobraid Árann, bhí, ní bhfuair siad ach sé chúilín agus is comhartha iontach é sin do Chiarraí go bhfuil siad ábalta iad a choinneáilt amach ag an taobh eile den pháirc. Tá's againn anois ar fud fad na tíre cé chomh maith is atá Ciarraí agus iad ag dul chun tosaigh ach arís eile faoi Jack O'Connor agus sna sinsir faoi Eamonn Fitzmaurice tá sé deacair go leor gearradh tríd na cosantóirí agus leis an scuabadóir sin Gavin White a rinne sár-job inniu fosta ní raibh na Tiobradaigh ábalta spás a chruthú, deis cúil a chruthú sa chluiche seo agus imirt iontach ó na cosantóirí chomh maith. Mar sin 2 neomat an méid atá fágtha mar a chloiseann sibh. Arís gan aon bhrú ag teacht ar mhuintir Chiarraí agus gan aon Chiarraíoch istigh a chuirfeadh dua anso ar Tommy Nolan is é ag teacht amach leis an bpeil. Ach mar a dúrt cheana, tromluí ceart is ea é seo do Thiobraid Árann ach níl aon amhras ach go bhfuil obair mhaith déanta aige Charlie McGeever agus leithéidí Tommy Twomey ansan fé aois agus conas nár tugadh cic saor, bhuel tá sé tugtha anois. Brendan Martin, bhíodar ag brath go mór air siúd tráthnóna chun roinnt gaiscí a dhéanamh dóibh ach ní fhéadfadh sé féin a fhuascailt ó laincisí na gcosantóirí trí chéile. Agus Stephen Quirke chomh maith céanna i ndáiríre, ní mór an tionchar a bhí aige siúd ar chúrsaí ach chomh beag agus in ainneoin dícheall na bhfear so, Ní raibh aon fhreagra fén spéir acu ar mháistreacht Chiarraí. Nolan siar go dtí Tynan, an bheirt i ndáiríre a dhein tromlach na scórála dhóibh. Isteach go dtí Ross Peters agus tá sé sin leis imithe ar dheis agus ar fóraoil. Ní raibh scór déanach ann fiú dhóibh. Agus bhí ar na Tiobradaigh achan uile sheans a aimsiú inniu, a Bhriain. Chruthaigh siad go leor acu go luath sa chluiche. Bhuail siad an cúl agus ansin bhí deiseanna eile acu a thit i lámha an chúlbáire in aghaidh Chiarraí agus Ciarraí ag imirt thar barr ar fad. Caithfidh muid é sin a admháil fosta. D'imir Ciarraí níos fearr inniu ná mar a d'imir siad go dtí seo i mbliana. Caithfidh tú achan uile sheans a aimsiú. Níor tharla sé sin do na Tiobradaigh inniu agus mar gheall ar sin, leis an cruinneas a thaispeáin Ciarraí dúinne, ní chuireann sé iontas ar bith orainne go bhfuil Ciarraí i bhfad chun tosaigh orthu agus muid ag druidim isteach ar dheireadh an chluiche anseo. Sea, tá deireadh leis an sciúrsáil do Thiobraid Árann. Féadfaidh an ceiliúradh tosnú do Chiarraí mar gurb iad curaithe uile-Éireann iad don tarna bliain as a chéile. Conor Geaney ansan, an-mhaith. Sé seo an buachaill, Jack O'Connor, Micheál Ó Sé agus an chuid eile acu, Declan O'Sullivan chomh maith céanna, Eamon Whelan, Alan O'Sullivan agus Arthur Fitzgerald, a leithéid de.